Sa réamh bhát ceathrú canis eile chuig John Myler na miot le roinnt sena cháir de Loch Garman agus é inis ar an stúr ar Mionúr Corcaigh. Más mac an tír a haman trádrachta. Tá seo stachad sanna Corcaigh cumadáin séireach an isio samás féidir casa beag i dhéanamh fachtan sanna Oisín O'Connell i mothal na parca há sé siúd ag gimmar trán hóna se líor hód go sé ráide chu ríiste sa well dír crín dír chráte gom Seán O'Brien go brú an na chrúig an féidir lo scóir cháte go sinna chur ar cóscóir sa cuman na mahas ar sin bhfuil sé sin amach tarla sin drasná tá brat bá amach an áde seo ríiste sa seo chun cahal sinid ra sé fada le seo tí sé seo hostí céo cheileh bhil sin fachtaigh ferdain séireach Seán O'Brien paslábe is stachan i Joe Adam O'Connell hach stop chur le sinige ach é críochtathe seach sa chóil agus míá ceart. Tá had cúig méidir amach an bád in is scóir a tastáil ó Corcaigh sa fearan na had slacht Mark O'Brien is scuile féig bhfuil a gáidir sinige tá sé sin chorá sin drasnána ige núna na déanamh go maithan nach Loch Garman a déanamh níos fearr bhil sé sin fachta th neisige Fear bhána tháinig is 6 second bhána bhain seachún in fardáin séireach inis seachún O'Brien chu deire chuir leis a gluthesa sin inis stad simple trán hóna Shall fachtan san a ríiste Corcaigh caiiste scóir éigen gáin sa seachún inisiad an féidir lobád a gáil Leo Hennessy trastan bhusca Joe Peter Barrett tháinig Peter Barrett isteach glanta an líne agus an count sin creachna isteach a bhfuil a bheith anna hásta big fadógdear nach chéad inisi réiteóna léon ó bh cúnta an chláid agus lei sin an bua fachta ge Loch Garman sa ag rád na Mionúr na réamhbháta cáilethe sa chluí ceathrú canis na